buyana okogokya okonene ekero abato abamo bambenyete amo baigwanaine amangana ayonigo anga amaguta agotyoka buya ale yerigoririnene amangana ayonigo anga amaguta agotyoka buya ale yerigoririnene rora buna ere buyana okogokya okonene ekero abato abamo bambenyete amo baigwanaine amangana ayonigo anga amaguta agotyoka buya ale yerigoririnene amangana ayonigo anga amaguta agotyoka buya ale yerigoririnene obwachani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane itwe twanchane nakitwanchane kabanjeno nyati bari wacheka obwachani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane itwe twanchane nakitwanchane kabanjeno nyati bari wacheka tiga itwe twaberane mara sabini okwana kogochika twa ewe korene ira koroso monene engerene yetu twagacherwe no monene na wango na chiche twabekane twabegeni engerene yetu twagacherwe no monene na wango na chiche twabekane twabegeni tiga itwe twaberane mara sabini okwana kogochika twa ewe korene ira koroso monene engerene yetu twagacherwe no monene na wango na chiche twabekane twabegeni engerene yetu twagacherwe no monene na wango na chiche twabekane twabegeni obwachani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane itwe twanchane nakitwanchane kabanjeno nyati bari wacheka obwachani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane itwe twanchane nakitwanchane kabanjeno nyati bari wacheka obwachani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane itwe twanchane nakitwanchane kabanjeno nyati bari wacheka obwachani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane itwe twanchane nakitwanchane kabanjeno nyati bari wacheka obwachani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane itwe twanchane nakitwanchane kabanjeno nyati bari wacheka obwachani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane itwe
Twanchane kama jeno nyati wali wacheka. Mchanga wa ulimwengu
Yesu, juu yake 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 Yesu. Awana wa Nyasaye na wakwaniri nainde ase chingaki echiga bwakire buya tete kubaletera amatangazo ankimakina nase ng'enchi yaigo abasaye bonsi abarayi babasaye chingaki chia mubaso muganeiri kumira na tendere abakogenda ororo n'abatang'ani babasaye abakobakonya na choristers, secretaries, kurua ase church level, district level, camp center level, paka station level, bumira rero tendere saa 8:30 ase ng'encho yokoroberia emeroberio yeiga. Igo twabasabire, let our church have a representation kamuranche mure makogenda aroro irinde na lituramanye nakoba aware na kumanya buni emeroberio egenderete. Namara gosaba nainde all church elders kamuranche mutigare maega after divine service tingana ndiroro tugosanga buna elders ne lyo moelio mangere kanisa igo tware kubasaba nga chinsa kianda mangere kanisa chinsa kianda igo tokumira na twins iga alia bumugaka moseti alija bisiongororo ase ng'encho yoko moeng'ora Nyasaye tigabaseni nekero toko baiga ase ng'encho gosasima. Let's pray. Tata Nyasaye obakuna koigwa bonene gendera kwa manaintwe gosasima kweli tukulia rero gotokonye gukina kimweka tukuwenere ase ritara Kristo motorie. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen. Obakwe tatu itore iguru ase ng'encho y'obuya bwao. And at this hour, Lord, we invite your presence in this meeting now. Na wetane mono mabori na batware okubori korancho tukwanire twensi tigo buya bwabo tuisane na ase biro biri oratwanchire tugwiri ogiri yao korancha liberi ng'encha ase amagima ito twasabira ase ritara Kristo mabori ito. Amen. Ekanisa
kiwe cha kila mmoja wetu katika mkutano wetu leo. Ili tutakapokuwa tunatoka sehemu hii Yesu tuseme kweli leo tumekutana na baba yetu. Jina lako lipewe sifa Mungu. Kuna wagonjwa katika mkutano, wengine ni malaria, wengine viungo zinauma katika mwili, unawajua. Mungu watendee kile ambacho kwako itakuwa inafaa kwa ajili ya wao. Maana wewe unatenda mapenzi yako. Tunaomba pia Mungu utende mapenzi yako katika maisha ya kila mmoja wetu katika ibada ya leo. Katika mkutano huu pia tunaomba Yesu, maana sisi sote ni wakosaji. Pamoja na wachungaji wote leo katika mkutano na hata mke wa mchungaji aliye katika mkutano, Mungu naomba ututendee mema na uwasamehe na uwakubali. Ili wanapotuhudumia leo tuweze kuona utukufu wako. Asante Yesu kwa kuwa utatenda hivyo. Pia leo ni siku kuu kwa ajili ya mchungaji wetu Pastor Jerusha. Naomba ubariki sherehe hii kwa njia ya pekee. Ili Mungu anaposimama aseme kweli amemuona Mungu katika district hii ya Mangere. Mungu jina lako litukuzwe maana utamtendea makubwa hivyo. Watoto wake wasisahau Yesu, uwakumbuke. Watoto wa jamii za walio katika mkutano Yesu usikumbuke maana ni watoto wako pia. Mchungaji ambaye atakayesimama kwa niaba ya mbingu na nene neno lako, naomba mpake na upako wa mbinguni. Umuguse na kaa la moto anaponena Yesu, jina lako litukuzwe. Watoto wako wasikie ujumbe ambao uliokuwa umewaandalia kwa ajili ya siku ya leo. Tutakapokuwa tunatoka hapa Yesu tuseme kwa hakika leo tumekutana na Mungu wetu. Vitu vyote ambavyo vimepangwa katika mkutano huu Yesu, tunaviweka chini ya mikono na ulinzi wako. Uvitimize sawa sawa na mapenzi yako. Na kama kuna kile ambacho tumeomba Mungu akilete utukufu mbele yako, naomba utusamehe. Ukubali kilio chetu, ndilo ombi letu kwa imani katika jina la Yesu uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Astinga kechi tiango abadikon na abadikones bebange chitaike iberiga yo kwebanga dogo cha mutwa bara badikon na abadikones na kibaba mocho libo ko ba to cha gotiga moka ebange wocha badikones digo, ahora te va a gocha. Que va a gocha. Ok. Ahora ko baiga. Tigango to yo mo mangeraron que muina. Pues esto tanga ni muina. Yo mangere. Ya bo siboli na miobo. Ok, onya mi mangeba ko ba anga amo. Mo ngina tabita. Yana mo bere na estali. Igo na rieko para isi go sote. Ya miobo aron que muina. Igo mogo chikara dalia soti ngeka babia. Mono asinga chondo che ya beire. Okay. Igo mbia. Ba beire tigrupu sato. Ya busiboli mangere ya miobo. Go sabatore to chake ko tsangirisa da. To sabe ta to motori mbia mona asinga cho yo byabu awa toiro pamoyo na bionsi wato sisenirie wetira senibo pona ikirenga ki wato iri baga ukurwa toikere birenga iri ni turu no wanje kwa ukurabe ne bitokurwa bikore mirimo yao iri tali aurito gigwe to asabe gota sete Yesu Kristo morito ono ogotere gwe ngoterwa twayerere gocha Megondo ya mire twende Megondo ya mire monenda gera ya rahavire ande onsi ya ravire ma kokone virubo manene toma bage
agende goika elio bali. Mangera church kwa njua sokotera wango mocha na kotera kwa geasi special njungo bwango kira tokwende kifungo gya gatatu kama ukonya gocha sokotera mwinyore muri YouTube live na kimoro chawo naye go smile bono buya serious kega no rigereiri abantu bonsi bakoroche buna oroche binte birawo igo gatokonya gosasima tomosasima sengenje nseme iyo ega sencherengi yambu ya mona sana to ende ya gatatu abamwa tomirwereta o kwama kwaino kuya mongoro baso wasale Jeshi la washamili limewazunguka pande zote, nabii wa Mungu Elisha. Ndipo mtumishi wake Gehazi akatazama, akaona farasi na magari na jeshi kubwa, akakimbia mbio. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu, yeye atupigania tuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi la Bwana la tuzingira. Walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu, hatuhofu. Yeye atupigania tuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi la Bwana la tuzingira. Walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu, hatuhofu. Yeye atupigania tuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi la Bwana la tuzingira. Walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu, hatuhofu. Yeye atupigania tuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi la Bwana la tuzingira. yako sasa. Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen. Hilo ni ombi, tukae.
Buya mono ase byonsi byagenderere kurwe mambi goika bono iga tukomwakera omonene Nyasaye oito ng'a buya mono twabariganiri bonsi abo twaikira iga ase ogosasima ng'a mwaigwe koba mwatata ase rituko ria rero ende komosasima oyo otongete igoro na ense na byonsi naende oyo otwanchete komotoma Yesu ona go no monya gari bono muku no bagataba nga beka esiro tebo ose bono beka esiro tebo abo ende togende twabariganire bonsi abo twikira iga seng'encho echinsa chiogo sasima chokoigwa riogiri rio motongi oito gomwaigwe naende okaranse buya otegerere toba no yogonya gokwogia erinde emeremo ebe buya abageni baito buya mono abageni baito bachira iga kero kende bacha gosanga mona intu ntararambura ko gochiaria bari bareseke gutwari nabona ko rondora iga ondora wo enda atenene iga sare bageni bacha gosanga na intwa abana bari babunga gisukuru tenanga asemule abana baito mbara babunga gisukuru abageni bacha mawo magani naro no mugaka oria moina aria nonde naende bana barabunto bwati bari sukuru bakobunga ayo ndori maega mbuya mono abagani baito mbuya mono abagana bari babunga isukuru nabarari mwateranire mbuya mono nabo nare kwirari bageri ko bari gani mwense ko bayiga korango iga rinde mukwani kanisa kurwa wese muri mbuya mono mone nabaseni kegima karibu sana kabe ayiga twabari gani kegima asoko ba mona into se rituko ria rero aseng'encho emero riere bozie metambe nabonare ko koira na ayiga ntebe ng'a lero ne rituko ryo go appreciate pastor ito we district ito mo pastor ito Jerusa ase rituko ria rero nabo yarobeiri mune district ngana otoko baiga seng'encho yokomo yogokora appreciation goso yokomwakera ng'ambu ya soborendi Nyasaye moire na twensi asoko bwatere na seng'encho emiremo emiya yakorekanira ase ensemo aiga ya ito ya district ye na karara iga ntore no mo pastor oratenere mo yego ikoere ego nara mona intu chinga kichigo ika na oroke elinda bwatie emereme iyo korengana muna robereti arwe ko monyane pakaera buya na seng'enche nare kurari baga goteba ng'a abamwe abo pastor mbacha iga bamwe abo pastor nabo baraiga ana ko kana batene bache eke nyangini ya pastor nchiko cha bosia iga motokwani pastor oyoro ogotenere nyangi ya pastor nacha nabagani bae nere chinga kichigo ikekera gotirina nabarete tinko nyara ko bareta buya abari bacha na pastor ito Jerusa na bwaba bagocha abo bachire nimbairi bagabakwane ende batokwani bune kanisa karibu sana karibu Abanchu Nyasaye mbiyamore mwensi. Happy Sabbath. The Lord is good all the time. These are my nephews. Abayigubane. Tiangawara bakwani. Happy Sabbath. Happy day. I'm delighted to attend this wonderful meeting with you guys. I'm Daniel Hope. She's my mom as much as she's my aunt. Thank you. Abantu igweti buya. Tema kukwana ki tureigu.
Aya, ninasema nimefurahi sana kujiunga nanyi siku ya leo. Yeye ni mama yangu jinsi alivyo dadake mama yangu. That's the end. Asante sana. Bwana ntugu etibu yaga. Haya. Mama abonera monne in our family. Thank you so much Moiwa. Happy Sabbath. Happy day. My name is Elsheba Oyara Samuige. Pastor Jerusha is my mom and we are happy today. Oh. Na basongo. Basongo. Happy Sabbath. Happy day. Majina ni Sara. Jerusha ndiye ananifuata. Mbarikiwe. Asante. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Amalieta mveni mora. Pastor Jerusha ni my sister, tena ni my mom. Bari ambapo nimefika ni yeye. Na mtoto. Elisheba ananiambia niseme na jina la mtoto anaitwa Gadiel Ongiri. Together we are. Biyamono, kenaruka alisitonya makoroto. My parents mbaba kwania. Na mbaba atia afyangia but nabo wakilisha. So I'm happy. Thank you Pastor. I've known your working station. Thank you so much. Asante sana. Oyo mumuro mwabo. Asamali tangoro kwa Philemon Momanyi. Kumopua inde number 6. We are 7. She's number 4. Kuna mwingine then nafuata. I'm number 6. Kuna mwingine last born. Thank you. Biyamono sana. Ntoko batabe karibu. Karibu asoko sangamo na intu. Yasaye aba mona intu ase miroberi yonsi erabe asiri tukoria rero. Tete ko ba omwango ase okwaregania abutore na bosi aiga ase ko toa maiga oyo minto Florence oteneleta sa matera tigato kwani. Oyo minto Wilson Ogega oteneleta matera tigato kwani. Happy Sabbath. Happy day. Be blessed. Oyo minto Morisho ito onsakia tigato kwani. Ragango iga. Nkwalili iga. Biyamule. Sabatengia. Omorisia Gideon Nyangari Mosanio itokoruria busibori koru Nairobi no ara mona intu na atokwanera tigatokwane na ende. Ekanisa bwakire wono bwairire Nyasaye nomia na mbeyamo program ya lero ntwanye manyite buya tianda baburi numwanye manyite bono buya mwanye manyite buya brother Nyasaye babasini you gave us a very wonderful pastor. By the way nyawa pastor bali bamenyira oyo noyo mobo pastor yango tebieken abwiye kaino mugakondo orenga orekorukwa chemisi uriyo rutiri nyakio kurukwa mate kuna mate gwerende James Oino, yes. James Oino, igato manyete muna, yani nyombate ya James Oino ata manyete kenyoru ya ita mugambi dangote. Nyombate ya ata manyete. Na ona na mubiekani. Ikana ko mwagira ndi sina mboli pasa ngakubono ngaki. Ako ndega yani nyomba chini twa minu na ba. Bia mono. Anye mumate ngo batwale ngalero bia mono moseni. Namba iwere. Maambia ona Nairobi jinza kianda. Na naru Nairobi saa 9 lakini nataka kuoja exactly libana kutoka kutoa ruo town imechi saa 10 gani dakika saa na te bango chanda so na to mukuru nyumba mbakwani abashiriki mbia mole egendo kyo moelio umatero mulisiwe kanisa ande no nyango na kuwakerio giga abantu bekanisa bakayomba nate batina kie sabato ndindo cha basi njiro twale ko wenda ase bakuru kwa GSU APTC Administrative Police Training College na watu wariko wenda mune kwa ye kanisa sengencho mbabu ate go changere kanisa twa igura anabatebia kanyonyo
Bono ngateba bana kwa atindi gocha ko balero inu mocha kogenda nje ngende se itu murane nakabwate appreciation. Bagateba ngo chamba kwa nimbi ya mure. Asante. Mutu ali tukurigia na ndi mwiyarigani buya. Umatekero muntu akorire gentekia mwiyarigani buya na akori. Mbia mono Morisia ase amaiga maya nare gutangasa ase bintu bikobwatinga igoto gwakera buya oyo minto mo director inuka studio asogotokonya speakers chiko bugaiga kare gwete pastor appreciation nero ya pastor Cherusa buno musani oye agateba ngana abaire free ngake moko motebi speaker chino chiarure ngwakera nde oyo ndenere ase ebitamba abiribire yaria ekera igwete buna basani agateba taikonya gwatururieta na nebinde mbire bikoroka ekera togendera taso moyega nabo bagateba abo baruete bagateba monya gotobekeo gototeba lakini twarure na barabo baruete bitamba ebyo na moyega buno ogenderete iga bagateba tikabibeo ngakimogoteba mbia mono na ende iyo Inuka studio omo director uyu na baroche arete amangana ya pastor arokana sembe igombo bakoraga nero retire binde byabo ekero bikonya gotomoreka ekiagera egenteke gatogokora nabo koira na esimi yao ime kwanya kurigera libuno moyego orenge aseri tukeyo na abanda abange buna abarisi baito otateko bakera mbuya mona so gwechana na koroberia merobe yeye erinde gwenera goikera chinga kechi asenge ncherire likororokana litari buya nabo nari gotangasa nga mangere na ne manu yaye mangere ne manu yaye sabate gocha nigotora abere ase manu yaye nigotora abere ari mate as a great hope mangere ebere ari ese saba skuru esabate gocha ayande torabe to koinyora totebere kina bana ikora jinga kechi komwaregania mo pastor ito oyo ochikire kobaiga katara imokara bonda tekoteba buna Gideon atebire nturiko nyara kwereso buya bwa pastor nturiko nyara kobweresa karutora appreciation lakini morisio kwanire morisio trenira okwanire buya omonene tigabaseni amaene no yo bwate keegwa gyo komanya muna turangana bakorangiririete oyo maso oyomo paka tukore 20p so no murayobera mona into chinga kichingia na ndo turaira sons igo nabonare gwaka ngambia mona asengencho ya mangana iri bageri tete kolire goteba nga mbarenga amona inche bakomwarega niyo mu pastor itogoterena koruko pastor Kimaiga erinda to kwanira mbarenga amona inche to kumwarega bia mono karibu pastor abantu ase Kristo happy Sabbath happy Sabbath barenga ekene batamanyite osonye nkwana kondora bekanga okobokoi abange abubara abange rende batabegetia maoko iguru nga indaro rere ngana abange mote abange namba gosibeka igandora na abana batakore gintu egetie ke na bere tati ana ara makia register ake mugwanja nda makia abalisi bane mbali ntararora usonya baikaransi tabantu imemba gwanja na makia register ndole usimbara na chakire kurwe kanisa yemulisi naru kabeira uri kurukuobara onya karo tinko manya gusenaro guse lakini ntara igukende igotai ngayari amatanga pole abumongirire pole yane mamotebie na ndi na makia register igo na nje na igure takore tigenduki mulisi otuoma arengo mulisi uri abusiburi omonene kerana ara oria mulisi bakwani ango kurwabo omulisi one na nyora ngarero tari korora lakini amatungo korari gentuki mone nago sisini mwaka na asobu yobu mulisi nare na amenyete mwaye ngakigete okurugu gisemba ke bamura ngayigisemba Oma tengora makina ringa basani bali tu akaragire nabo bamugwetie njireni osemo bugete nebire yende ketindi kwe babwango narora masesere ngaya mulisi masese okay thank you very much mulisi onuonga ona abande no mulisi nyabuto na morora I don't know exactly ngayali oh thank you Wamugweti na Marieta tarasira korange kondiani yani tira tukutamangi lakini ayandi rakore tegintuki na asirete
asobwenge yande tabagen bagen inju abagen inju aki orukaiga ma tabagen ko ba chali ndi mokora bagen bagen inju naro gipindi ne kia bagen kiari egere ndigire ririre ngore genteki bas abagen yaba esengen junta tiko bakwana na ntaba nene bali nabandi mbara bakebara kwaniru lakini tigaba nene bachakira bakwanira bake chakire kurwa Nyasaye no muya na matkonsi nje nagokire goika mangere kanisa asa mariete bakondangeri Gertrude Nyanduko onde naro mumaete bori ndetayonya komorano nyekieni Gertrude Nyanduko no mwalinde nabaracha Gertrude Nyanduko no moteri akoro ku Gertrude Nyanduko geti pastor geti Boniface no mwana Nyasato sisi ni nera akoro ku J oga ogeti mbarikiwe district yetu Nyangweta. The Lord is good all the time. Towakero monene mbia mona singing cha turendire se weekend tambe na ndi tumiranire rero. Nabonda abo mogeni lakini nje nimanyita bange na ndi ntanyare gutacha sa Marieta biliam biore. Inoyo masa bange asa Marieta nkulu kulidia moinde nje Mrs. Pastor Kimaiga. Mbia mona so gutwarigani tigatokora yo mona na chikire. Ntubugata abana babira oyo makuru unaitwaje? Jabez Kimaiga. Happy Sabbath. Happy day. Oyakoro kujabez nero mwana ito monene oyo kumubwate akoro kujafet Kimaiga omonene abaseni mono bia mono sana na inja asili tanki Kimaiga sebali batamanyiti Kimaiga no murandi we district ya Gionseli current na ndi muramanya na boranyore ninje ngocha sama tukanda ali bosia eko ari gente ke Jerusa tachi use tuate bo mane usochi ono lende pastor Jerusa bakwani eko ari na borasa ko jago tigire gente ke tiango ali kai nganchere ngali ga ni murandi we kenyoreka tukwani elinde gagocha go ntigire gente ke tingoke gendere tigamba kwani aseri eterio manene mbiyamore bori abakurwanira mangere kero umuntu no atage ngumetingo gocha tiganya saba seni pastor karibu aseke ngwasukiri tukolia rero mbiyamano asante ono tiga tusabe tukwana ringana ikei omuya tata Nyasaye biyamona asengencho watoire libaga lyokoba moyo asesa bato ya rero nakubwa mono ayenaye gwatutungite twensi elinde tukubake nagukwimukira liguru biyamona aseba onse bali baikira nakira tukuigweri ogiri abono tukwanire muno bararorire biya twasabira siritra Kristo maborito amen gotera nguri mwatera ngakibona mwatera number 5:1 Chiarenke meronko kianda Arati gango gotera muri gosengi mutegete chikwaye chibunando chimusano nugite buyaiga maete bono ankondeterera muri mwanje motere gekora mubigite uniform yi yacha ebekire elindetererwe emotogi ororiyo Chiarenke meronko kianda na kianda charaire egora ime eye megasirera ebitunwa are negeita yanka are ase bitunwa ebibe tebi ase omorisio muya teri ase omorisio muya Mungu gya kabere monene merongo kianda na kianda
echiti chigo isaini Morisha kairania eye moyande yasireire korwa sende no nyanchera ere embe mono ningenda seroroko yeligia ningenda seroroko ekebungo kia gatatu bono babori wa onde tamanyete chindiba echambogete so aetete atara yenyore ngondi ekwana ndwaire tari kwenyarira ngegukwa kai okorora ng'ogoteruku ninche bweka nasomete gekogera abandi mwensi bari mumbwete emiaka mwaigwete goteruku emiaka yaino bakegera yakorire gintu yaeriri mono gaki ndababuria riswa rikeiga oyo ero igwete ogoteruku gogoteba ng'a omwana n'omwana n'orori oyo ndababuria oku momati gotera buya lakini ndikwari getu you need to ask yourself that question ige bintu mbire ase enseye biriota keiromanye ayo monyene turaba naacha kubimanya but I want to remind you ngebintu bibyensi nigota keiro bimanye obikorere nekere kwa bikoreire biwenere buya asobugimo bono ntagiti kubeke to bikinsinini asingenjo nachiri gupima nsete kora tigendu egoteba nga honoring God's servants gosika abakoreri bango banyasai bono ntagiti tuira ni gitabu gikurukunga rirube lya gatatu lya Yohana tosome ekibungo kya gatano ni kya namba 6 asike gusibo aro tosome kumuranche egitabu kya rirube lya gatatu lya Yohana ogosoma kwaye iri chapter yam abandi mbaburinga igon chapter iring nakigekora na teba ekibungo kya namba iring isano na isano nemo ngonyori omwanchani ni goro mwegenwa ase ande onsi aya wakoreire abubare barabi abaminto nonyabare barabiaba abamenyi namba 6 barabu babeire kirori ase kanisa igoro y'obwanchani bwao nokore buya kura abakonye ng'aki yachaka igwa ndiamono mami aya n'omuntu omwe igwa buna yateba mono ntegitote ebyo imuri nere ng'aki abanchani nabo yachaka bono chaka omwanchani igotetebeti igotibigiti pururo ng'aki igwiti yateba karate ibono inga omwanchani very good nandi momente motebinga iguru mwegenwa asande ons ayigwa koreire abamintu nonya barabamenye bono madam ikaranza ayi oro mwegenwa ase amangana ons ayigwa koreire abamintu nonya barenaki bono tigana ababori cherusho imoko nagoteba sobo ngai njena igunga gosengaki naigwa bamanya makoro tombakari na inje ndayete kwebandika kurwa ense amongaki na inje tokuru nera ari nyari bari igonga gitori aro
etura ba mino lakini turi na ngagibuku yateba bono ntageti buna yatebira abamenyi ngi yatabuki guchimoini omwanchani nigoro mwegenwa asamaya wakoreire abaminto nonya bareki naende nigura akore buya kubakonya asoro gendo rwabo igo meaning once a pastor has done something good he needs to be appreciated omokoreri onyasaye gakorire ngane yerenkiya nere natakeirate bigunanaki mbiye mono igwa omugano oyo mogoteba ng'umurisi oyomo abwate ching'ondi chiaye ari kurisia rituke erimo ching'ondi echiga nigari guchiechandira asuguchirigirie ndagira nigari guchiechandira asuguchigitera nigari guchiechandira asuguchirigirie amache naende boigo ochigitera njibasa kogendare but one day eng'ondi eyemo ikarwa aseri icho. Then this servant of God who was the shepherd akanachekina agatige chichinde magega akagenda kurigie riende. Then one traveler omweti oyo omugagweta akamana kumubulira iswali na aseki gwachandika kurigie yemo ne chinde chikorete gento. Then this man smiled and said agasumaili akamana goteba iga because they are mine and I am their shepherd. Esababu najikunye Wanyasa yani akumuchanje mabuya baka nono ulio urujinga ta koba lakini through the pastors actually omukwanira buya bakomuntu yakora gintu oba uruje. Is this not the pastor's duty? Aro egende ke byanda byakirige sinini mo chandeka Yamana goteba iga. God has given us pastors, spiritual shepherds who care deeply for his flock. Nyasaye otoira barandia abubago tenenera chingondi jango cha Nyasaye. They feed us the word of God. These pastors baturagiriringana ryango ya Nyasaye. They guide us. They pray for us even when we don't see. Bakachinga kijiriota rochi pastor ngona wakorari gento. Gona gusabirari. Lakini bandi mbali basireire network no andi pastor mo saberete na rakura chechelia. Aro abantu moyo mora no nyandi pastor go saberete abogete mambya gote ngomonene ongonyera abalisi bane bonse asemere muno bakoreri kuranjo bawanjerwa lakini omulisi gagocha oteba nga pastor gitukani igonga yachagire moigwete gomonto igambu yere omonto yokonyora nge network yakorire gento yabutokire na kiekenta gete gokoinyoria that the pastor, the work of the pastor emeremo yo morandia nigere mekongu lakini bado no akorite gento no are ngonya ndige ndeke gioka nabona ari gocha koigu buya sana koranga babiki gendeke bagetiga kiarimirani atanga basta na linde lionsi to sabere toka endeka mogwanja mba sabere
Ono roje buna moikaranse tiga abande rugurura abande mate tigango na arabori iswali bono kunganyerete muriye genteke. Ine iswali. Omokutano orio monene bwabasike. Ebirogo biri bikoro kunga reserve diche asinga ibiko bekukorengana magege gosembosio. Abagu ikaranse birogo ebimbara byaba. Abantu raiguro yomote iri n'abaheshimiwa igencherende abantu bari bagentoki bamasikani bari bagwikaransa gukimagambarabi naro tiga turaburi ebyamagambarabi bagwikaransa aso mukutano bw'abanene abesierere tigosa abasiereiri igonge birogo byeng'encho ng'ai bikoba ngochibosio naye gogoche kanisa kararwanirire kirogo kirarari gekora abantu beng'encho ng'ai bagwikaransa ari omokutano oyo bwa abande abagwikaransa maga abakorokwa amachuma bakona komotera buna agosoka bateba suka omogambi ngokora ari gentoki ngosokari iga bari maga na bakorokwa amachuma gose embarabi neriswari naraborirende tomanya amachuma asakorete gentoki asabererete lakini ntagete gokoinyoria aye gwacha rero koru rero na kogenderera kwararwanirira arari gekora none riogirio monene ng'ai morocheri gokwana korwa ngoru bosio. You don't sit far away from where the voice of God speaks. Mabono ngonye ndimwari ngange anga gujimwa ndoseri raisi nabakwanira bwangu. Bono ntaite goteba iga. Point 1. Eyenta gete mweri isire komo kogenda ka. The pastor's calling is sacred. Ngokorangeriwa kwa morandia nigo korigento kieke ago chenu igo mopasto ndi bwensi orensiye na ndore moyo omanyete sababu yo kore meremo akomanyanga emeremonde nyasa okorigento ki ondankeirie is the assignment given to him by God himself. Kitabu ya Jeremiah chapter number 3 in the verse number 15. Jeremiah. Kitabu ya Jeremiah isato ekemungu kia ya 15 ngakego teba nsomera bwana enateba nga number 1 the work of the pastor is a sacred calling ukurangirirwa kwa bene na ndogo chenu gokurwa asingo asinya sai. That is point number 1 and its assignment given is given by God himself. Ngorio onsomera kitabu iki Jeremiah isato 15 nimbae inwe abalisi abaya abarangoki asenkoro yane abaragerie bari n'obong'aini na ukomanya that God is simply saying I will give you shepherds who will care for you by understanding. Yani akuba umurandia uyu kubarageria na boigo uyu kubara na kubaorokereria asubumanyi. No mupasto yo kairwe meremeye nigako yakora nubuikiranu erinde Yesu kagocha amagento kieke engeria yokurangirwa kwaye. And remember, all of us, we are called for service. Abatwensi nigo turangerie asobo koreri. But one of the things iwa again to kyoka na harora. Aba chorimbo karimandi. Bono yo monko genda ari gwitira uya pastor nabasabira. Bono rero marogo baye gwasabirwa nkonyorura abageni bariuta na gokora gintu. Ngana achira. Bono rindi komoko genda bachori mwamanyi ngito ukomanya mukurigiriri mwara muri sikura tokonye aso mwakururi igoma to ino muri sio gotebi igongi akuboriri
gukuburi nga gakirinde gokogenda na inje mwenyoro nongorete gintu oyo nagosororiri buno guikumukuta nuri bwa bochori oigwate ba mapema ngana mburetie gento bono monene tigamokonya ikaranse penjirarari magega Isaac akichwari oibona atakiri kuruku mwanafunzi tari omworokia omuntu muya ogochigochorwa asobokoreri nuri omanyete nga okorankerigwa nigo gokurwa asingo asinyasaye na asobokoreri obu is there to feed the people of God. Mono ntagitura achura akisabu ayuri gwachoretu you have worked a whole year obochori ubukari mambia andi ngoba ngo chichere mono riri muntu achire mono ngo muande rioroba kwa mwara ryoko bakugujara aro na maiga mware tagusi nandi ngoba baringe kene mukura ena na maboko busyuiga busai moko ena na maboko iga ngabono andi ngoba mone nago sisini nae karagende ngainko manya gwatigirite ngainko chakira elinde njendorere tokonga no anga document ga keigo kabigo elinde na njenji kororera nga ano gwakora ano utakora gintu na njirinde manya bona maiga ya kwanga na rongucha gosom aro amaiga ya kwanga busibwe kiuriri ky'abantu na rongucha kurahira abandi gusini mirimo ntakire gokora barenga mwara akorire mwana nabasisi ni umwaka oyo ko otori ikekende ori ogocha gochorwa na ndirinde uyu ndegachoriru tigagukukurume stress miremete yao omanyana ni gora akorete gintu Jerusa no aringa umwaka oyo bono akorire gintu nonde ngochi chari nemirimo wike akore gintu lakini nginate base point number 1 pastor scoring is what sacred okurangiriwa kumurandia nigo kuri gintu kiki ogochenu ningo murangiriti nyasaye. Point number 2 pastor's work is often sacrificial. Emirimo ya pastor ni yogokora gintu eyo kweru uke nabatebinge gintu kinguragire kakiri emirimo yo murande no kwerwa tugokora visitation pastor kuchenjeriwa abalisi rero mambiende ukikubulyo mulisi nga mambinto okogenda ogotenga rero pastor narosa bubi natali tigoronkarosa lakini umurandi era narosete Number 2 orete rubake binda byumuchivu oikaransanse gokora gintu kiki obigamba obigayana nande byakora gintu byahera oyino murandi obyeresa buya urujirigere ribono mwaka inspector na akororire byamona asugu na wanje tini masisini iyo ni inspector ndate mugeti bono igwa uruje inspector bararuana na madam moyeka nona aringa sibaruanite ingoroje bakorete rekina ninje bakoretera nande kero kinde bandetera injentario miaka yabo miaka yanensiri yabo ngakieri na ikaransa na ekeya twarengana eliogi elio paka nabaigwana ni naende nabatebi togendenga nabaikimwabo nabasabira nabatebi ngonye bukima bware ikaransa mokori gintu emireme ine yo kwerwa sine yejeje eyo kwerwa. You got to remember the work of the pastor. Kasi ya mchungaji taliga asienke nimirime akorete gintu emerito mono gitabu kya Bible. Hebrews chapter number 13 verse number 17. Your pastor may smile every Sabbath. Kumuguna kurigi gitabu hiki umurandio ino nabago smile kire Sabbath mambia. But behind the smile may be nights of prayer, fasting, and the tears of the frog. Nga sobo tukobogweta ni gari ngewe chanda asogo saba we ngata na boigo amaliga guitira na yabantu barabyaba balyakura.
moigwera abu bakubatang'ana aro ng'aki yachaka moigwera abu bakubatang'ana naende mokore gento na mubasike ekiagera barabwo nigo barendete emioyo yaino bunaki buna abantu bagocha koruga ento kieke omobaro erinde banyare gokora yase omogoko onye bagocha gokora yase okweumia angataba na gokonywa konde ase mokorete gento igebukwe gototebi buyang'a morende moigwere na gosika barabiaba abakubatang'ana agekogera nigo barendete emioyo ya barabi yaino. The burden the pastor carries every day is so heavy. Emeremo omurandi abugoretie ase birengerere baitewe esira basi omurandi nereri esira basi gitabu agutubura buna kubuka mambia nyamiobo no ero mutum mangera no ero mutum liabo sibori ne yende ndai gunere kurukungaki ireti hope igine are sira basi gitabu akora gento agosom manyanta gituri gereringa karigiriti nyamiobo taria machenga akarigiriti mbara byarigiriti abantu baguchio bonse omana kurigereria otiga kurigereria abekanisa boka kuna ndunju kanani amaiso ekenyorogyo gyons elindo mana gusabanga omonene aba bonse betana ine kanise na kiyare ko babuya Kristo banchere bonse bagoita base gento kiek ase chingoro chiap igonga gakuna gutara eyinere mirimari bono tigana ababori natware mirimende tobauti gwetani esira basi oroje na jagende gusimeka mugono mathe mbarigiriria abantu bomonene una murigiriritie mbaringe kene barabwatire pastor chingini gakogendaka na mondigiriri ababono chinsa chiabeira ko 10 gusi 10 gusinsa 9 ngogenda haringa uikaru garagire achabe chinguru nande mambia kore gendo ngeticha kiagasi egeticha ngaike tariga lakini ngabasta mbarikire bono tiga bagende baguri chingini kakiacha guri chingini njiche chisane yani mwamusonja mwake sabunga ngayago chibituma ebituma ngayabwe natakonyora kuru emigondo yonsi pire kenyore kikurukunga mangere ne yango ano basta simegeti yekora kira litu kagweta okonyora mugondo gugusimeka omana gotenga karate nabunore omonene mbiya mona asingencho yabusibori lero iguchire ngokomerari kura nchobi anchire bimera asobuya obikini asoboronge bwao nekere birabe byekiranira asichire chiao bimeka mekebuya bikonya mahitaji yenka yaye na yikanisa yaye igonga kiyatebire igugusabire byame gusita sabiti igonga yasimegete tali abu asimekire oino kiromanyete goichako rogo saba okorire gento lakini imagine una mura mondigirire tibuya nande moko meka buya kunya miobori abo sibori usini mangere yonsi nagireti hopu ngana bo pastor arare nchara abantu mokorete gento muro mono morengere ti pastor na chacha batebinga mochi mumubikira makeba oyo abasomieki tieto irane gitabu ke ritadi chone nalinda chigocha buya yona irani ronchi gocha buya tadi chone lirube lya gatatu nalinda chigocha buya ogwe point yengi kiagera na ateba ekebungo ni 5 na 6 ngakiego teba omwanchani igoro mwege nwa asons ngakiyacha akagukoroka eyagotogia yakoeriete rinya yakuruka nga brethren igoro mwege nwa asa mangana ons
aya gwakoreire abo bare abamino Ona tiana abo. Eliete elimu na kwaru kugone kene be kabone statement yi abo sina maego bwatani. Nora si company. Aro. Nori bona si company ya tenga oro mwege no ayigwa koreire abaminto no yabari gento. Bono nta gitikuburi mbari ngabara si company ikuruma bara kodri kurumaga. Mbari ngabago teba ngarera aro etugusibira chinyenge na inje nyore nguruku erieteri rikurukunagi. Omwanchani na ndendro kuni goro mwege nwa aya singencho ayigwa koreire barabi. Abaminto litangani yabarukanagi. Abaminto we are one in Christ even though we come from different locations. No atokurwa sanga ngao neke matura singo. Ndoli batano. Na kigekora yate babu yanga omwanchani. Nigoro mwege nwa asamangana ons. Na ande nigoro akore buya gokonya abuo barenaki. Igombo benare kera nabatebi abangi nagoko genda ka naye kwinyura nga pastor nakari. Igo nasiretira gusine bukwesirete. Abangonye nsirete rirori nebukwe korete genduki. Na ndo ngonye bukugesirete igo ningosirete mono Nyasaye. Na ituko ndiyo Nyasaye akore genduki. Ara asire. Ninje naye rirori turatuke tukurikaine lakini ituko ndiyo Nyasaye akore genduki. Ara kurikana. That is why natebanga you may they carry your spiritual burdens, the pastor. They carry your spiritual burdens. We may never see. They visit the sick. They counsel the discouraged. They comfort the grieving and intercede for the lost. As if familia akwereirwe ayanabuta achio. Lakini pastor no akorete gendu. No ali. Nande bona acha mocha nitacha. Mopi main. No mo kuboringa okoranga basti mejinera chore. Eri muri kuboringa ki basta mbuyakari. Akarwarit. Lakini ugutacha kwaye mwacha akakurigani obukundi boke mwacha akagususa mwamurusie yanka mwamubikansi mwake biboko mwakura riri mwakorire pastor mana gutuka no haru mukutana. Omana kubaboringa Bwana Yesu asifiwe nande nayo mutangani watebanga amen. Manyogo itaba amen kokirigese ningore ngichanwa pastor aga. Nai. Igenjerende I want to tell you ngomo pastor emirimo yaye uroche gaki akubugurerie mesi asugusaba agutarire akoebererie bakariri utetegeti kwiguri ngena ria Nyasaye aguikaransi agotebinga Nyasaye uyu nero umonye n'ubugima Nyasaye uyu nere biensi Nyasaye uyu neru kurindite akoebererie ibi biensi bakorora essence uitabe mu pastor inkyuro cyura amakorera. Igitabu gista isato isano nemo igibungo gya isato tuchakiro igitabu gista igumune bukwegote umubasito yuko buguririe mechando yonsi okorire kiango igumune bukwegote airene mwaji igitabu gista 63 egoteba iga Omoruoti akaboria ine ngosikaki gosema sikaniki Moredekai akoreirwe asengencho yayo yabarenge kumukorera bakamuiraneria bari bareko mukorera omoruoti bakamuiraneria tana gokorerwa kende. Aro ngagi bari bako mukorera ngibairaneri na inu nara babori ingi mwara akoreire pastor mwakuyu gisa akorire mirima simuri karabe kari chibu no ambusai
Oyo mote iri mpaka asit. Oino oyo homo. Mpaka asit. Igoninde. Erona linkoro buna mpaka asit. Ma baka chingo kichi chenyuiri ngaki. Echinde njikari mechi. Anga pasta egu airarari. Eji ma chereta chiuka. Chiachi etini. Chiacha kotebanga. Abanyene bangire kubareta. Tuangire koretwe kanisa. Bono tuaurukire. Ekigeko bagekore gintu. No chira. Na chire kuna kumongira ngonde na rusi bita kamo kaguchirira bana baba sita baguchikuria geko iri rusanja korete gento. Lakini ngakimwe buku yabori ngento ki Mordekai omuntu oyo iga aganeri gokorerwa nabo yabori usima sikaniki ekera abarendi bari bonsi bachicha bomoruoti bamana goteba nganonya kare iga tana gokorerwa gento X ngayo nabo basunjite Mordekai nabo baruche nga nabatakire kwa masikani but this person these people he is serving them but they are doing nothing extremely nothing yani kende keyo verse number 6 verse number 6 abu asetuli kutirimbo aseigo Amani agasoime. Aseigo amani agasoime. Na umuruoti akamuboria. Na umuruoti akamuboria. Ninkia wenerete akorerwe omuntu oria inche umuruoti na nchire gusika. Aro. Omonene nasigita barandi. Omonene nabasigiti. Okay. More amani osoire omokoreri omuriki bumugambi osoire obisi. Turuchi abakoreri bandi ngakibateba. Tana gokoreru gento. Tana gokoreru kende. Na amani osoire gagwikanya bono nigo mugambia kumuburi ngaki omuntu uri nsigete. Ndaisa kukuburia ayebuno murikione. Nkiurucha arakorera. Amani abwanete gokorerwa. Ngaki amani agoteba. Amani akairaneria. Amani akairaneria. Asomoyo oyeime. Amani akairaneria asomoyo oyeime. Ningo umuruoti anchete gusika kubwa inchi. Igakanda mamu gachakire. Akandikita nigakorire gendo. Gachakire. Atara soki imbeye gochisiko. Embeye yache inisai. Buno yonde naro ikaransi tago tebanga ngorere basite yanga. Inje ninye begete. Akuna kanda mamu gachakira kurume. Yani tukorere basita paka yani muna ntu njare tuliete. Nara tukucha ko ebitum. Agunkara gachakire kurume. Akanda mamu kamani. Igama nimbare kanisi. Batari bake njembugete ngama ndi oli osungetu na kwete gendeki gekaera kani na bange bakorete gento elinda maniga kuburi kurwen koroime akaburi naki ingumugambi aganchete gwetani orori gwetani nche and yet God has decided that the person he loves at that time is none other than Pastor Jerusha. Lakini bono yakuburi buyanga who again does the leader of this group loves more than me. No rolioi. Elinde buku yate ba ujimate naki. Abuna ngoro imako na kuburi. Igotarate mugani. Amani akairaneria omuruoti. Amani akairaneria omuruoti bon. Oli omuruoti anchete gusika. Oli omuruoti anchete gusika. Goikare enterwe eanga y'oburuoti. Aro. Goikare terwe, he must be adorned with the garment of what? Of the king. Goikabe kirwe yanga yangu. Yomoruoti. Olia. Omata manita manyetinga nuru liyo ganchiri. Lakini yegenta manyete ningo buganchiri. Erago teba kuruanga. Ngomoruoti ninganjete kongetani gaki. Gote ninji. Kote nincho muruoti anjete igige ntongo teba ningo chikoe elinde bukuyama na goteba nga olio muruoti anjete guikabekerwe eyanga ya gento kieke eyanga yoboruoti
eyo moruoti analete kubeka eyo moruoti analete kubeka na ebarasi eyo moruoti analete kolina ne barasi eyo moruoti analete kolina ebekeire guto yo boruoti ebekeire guto yo boruoti aso mutuoye omutang'ani oyo monene omutang'ani oyo monene ore gokorera omoruoti aye we yange eyo na we yange eyo na ndakore gintu aye gune barasi eyo igo gintu kiamani ate bakoewa egintu kire fake. Is it an expensive thing or a fake thing? Very expensive. Igo ng'abantu bari omonene anchete gintu kibakoewa nagantu karirecha gusinga buenerete nagantu kabuenerete bono kana gwakisabu ng'aki ngantu kikwabike basho kwa pasta neke megere usine gintu kieng'encho korete gintu usina number 2 nonya ndirikire gisuta igwete bono koigure omuntu muruoti anjete ngiakoewa aro eki omuntu muruoti anjete ngiakoewa. Okay, togende kebungo kende baisire koigwa baisire ndoje bachakire koigwa ngonyo ndaro usungu sirio motuga gende kigesire ko soma uriore ko soma omutang'ani oyo monene ore gokorera omoruoti aye we yange eyo na ebarasi eyo eliabekera omonto oyo omoruoti anchete gosika eyange eyo na amurini ase ebarasi eyo bono igwa na amurini ase ebarasi eyo amwetananie kiomochie amwetananie kire kinyoro kiomochie okoralia bosio bwaye amang'ana okoralia amang'ana ayo agotebanaki omonto oyo omoruoti anchete gosikani igo arakorerwe buna iga aro ari niwe barasi aitanani gwa kanyoro kanyamiobo moino arusi gunyamiobo yabo sibori oimang'ere kengeka ebarasi ni yang'arinire iyo moruoti bagona gutangaza ng'omonto ori omoruoti anchete na bagokorerwa eng'encho neriye eri ne barasi igoro akorete gintu ebarasi eyi arinete ne yang'o eyo omoruoti eyanga abegete ne yang'o eyo omoruoti. That is the way the people whom the Lord loves should be done for. Ng'abantu bari Nyasaye anchete bakorire emeremo emekong'u ase ekaru iwe egetabu ngirantagete gosoma gekorokunga Gospel Workers page 30 egegoteba iga the burden of the work rests heavily upon God's ministers and they watch for souls and they must give an account. Gospel Workers page 30. Ngemeremo eliemerito nigebekire asabakoreri bango banyasaye igokere ibekire asabakoreri banyasaye na intwikire ngageito nokubabeke barasi igoro tobetananie totebe ng'aba nabwo monene akorete gintuki anchete. A point ya gatatu, what is the responsibilities now of the church? Ngibone kanisa itakeire ekore ase omonto ori Nyasaye asigete. The work of the church is to honor, support and pray for them. Ebinto birenga. Number 1, baba sike baba sire nabo igo bakore gintu baba sabire birenga nateba emirimo y'ekanisa nereri ase abakoreri ba Nyasaye. Number 1, bakore gintu babasike tari babaguria amato gochia amabera rugurunga basi tonere tutatageti yono ururi gwatagitaye yani gakimongo kia bakristo omate lirimo bogorete amasa ruri gochirogoro kimagere ngogendari lakini oyo nengokorari gintu ori mwesabera mono manyete nona abaisiraeli n'abariri bari bagatenga ntuo manyete nduri kora uno murayi uri tutaruki etutagito ituruki maisokari omonene akanaja akabasa u ote nini mwesabera oyo
bono Saulo akabariria bachikorera omonene naye nabaigwete lakini akorete gintu kiri ririmo okogenda ari omobere ruguru mwateba ng'a bono buna Jerusa achire abono abagaka baimokire bono ntu omonto totagete nyarebe egento eki moche motige omonene akore gintu abakonye egere oria okoretwa na igoro yachora akore gintu achiche oria ogocha aye mosaberi mosire na mosike ebinto birenge ng'aki nateba ndango torairora nyiguse mwaigu namba eyemo mobasike namba eyemo gintu mobasike amasikani namba 2 mobasire yani barendwe amabere nakabuyuga gochika obong'eni bosini nigo mambia achabere chinguru achirarari achachire emirimo aba egento nachete ngasomiwa the hardest sermon ever to be preached in this world ne sermon egokuno omobuko bw'omonto pastor kwana komanyete kera bagochi koigwa ebesa keri gesomete bari goitaba bagoika ase okobasira rende mabere bitoke riro kwanyora bari ngaki riri kere gese emetu yagororogete buya mono okonyora ng'aki mobabong'eni bosini emetu yairara gochiarari gochise metu tekoirana gochinsa ase ekia gatatu ogokorerwa omorandia mosaberi kora gintu nere natagete amasabo by the way let me ask who is the pastor to pastor's home omorandia bwe family ya pastor ning bunandiga nimbo morandi bwana omukungu naigung'anje no morandi inde noara aringa ng'aki akondoka engo ikakanga dressing a pastor ojire abana mamanyete ng'a pastor ojireka ingo bamanyete te yani ine vocabulary banduke pastor bagukuminga gakiri nariro neri ndiana kurumenu yangu yabo eliete bamanyete tato okorire gintu ochire igo abapastor bagochikoranderia abana bamorandi mbarabi abashiriki bono riswali indi mwatarirete pastor kumosabera ka abono nasari abarisha indi mwarubiritie kanisa women ministry egwikieye ete pastor nga ikanyeka momoete odanga sit down muna mowo ikaiga ogotera ng'achwa nane mwara muburi ng'a pastor ngitugo sabera torojirende konya pastor gokobori ng'aki kasomire kebungo okobori gochio omwari moino ng'aki ingitugo sabera nero uranyora nainu mwara anyora ribaga mwamubori ngimokora gintu ngimbogo sabera ebinto mbibori birasabirwa pastor nere nabwatu mosigo atakeire obogorigwe gochi asengo indi ogocha kobogorigwe ng'onya moikaransete momosonchete nomanyete abande mbara pastor nacha kukwaeri there ikorogwa pastor's appreciation not goodbye mobwate point buya tari kwaeri tugwaka ingitorare appreciation nomanyete rituko pastor gocha gwako kwaeri monto naro temate mwa pastor ase aria na ndura nyore bari 99% 1% nari maeta se pastor akorwa 99% temate se pastor akora gintu naro mwari iburi swali ng'aki ekanisa nero eye yakora nabwo aba pastor bari abashiriki maria bakora una barisha nabwo aba pastor be family yangu ya pastor abakurisha riicho rigutuka mwa pastor mate pastor munariga nabwata abantu gete abana mbaro nabakwanira ebamate ng'a mamu kwanira mamate ng'a pastor kwanira kebunge kimbakora tigentu lakini umurisi amocha ni achiche asome kebungo ng'a abana baigwira abaiburi asomonene rirori bakirete kiri baigure point ne korete gintu nje ninji some kurumambia ngwekwirororo na irana andi bainyura ng'aki oyo kwanza ngura tuitari kene kakora tigentu kene ngei andi rinde buno mwaka bwe family buna kimaiga gwikana ara tokonyake ngunjure riso rikore gintu yarengeri kake rinde ne yake igoro chini njanso ameke bungo mbaigwete
lakini umulisi gagocha lisuna likalire nande ligukwana nobwanchani buya igo network yakora kintu. So that is your responsibility as the church. But you have neglected that one. Masu meeting a pastor ni guraru ete. Bona ikaransita. Bona yani bali iguru ryoka. Meeting a pastor. Pastor sirimbi nebuga na asinya sa korete kintu. Yai. Gonko banyolinga ki emeremo ye kanisa tusabira abarandia tubasike nabo igo tokore gintu tiansome kibungeke abagarati sano nemo ntigiro narorera abandi bansumeire risonga basta tokogenda kare kare ndutu egure twari baganga twasirire past taratara gendeke kera narori bono tiansome kigyo kantigiro abagarati sano nemo osoma kwa nire nganate isano nemo abagarati sano nemo osoma kwaye isano nemo naende egoteba iga kurendere oyo kworokererigwa ling'ana abwatane nero oyo kumworokereria nero oyo kumworokereria kurendere oyo kworokererigwa abwatane noyo gokora gintu oyo kumworokereria ase ebintu ebiya byonsi tari ekemo ebintu pastor mulisi oyo machengo na igwo gokonya pastor mondetere kirugo gocha uti yate abanga kurindera oyo kwandetere pastor bwangu mwebereri naro nabwate pie kwa morete nimo pie oye usemba bwenere kero kindi bandetere gocha nari nkubulira iswali ebuku ngakibona kibunge kitwa korire yate kurindere oyo gokora gintu oyo kworokererigwa kurindere beka gochaga mulisi abukwaga ndale igaga nankatere munoga very good igo bono igubune bukuyate bono madam tuchake igentu nakie kurendere oyo kworokererigwa ling'ana abwatane nere oyo gokora gintu oyo kumworokereria abwatana monere oyo gokora gintu oyo kumworokereria asemang'anaki ase ebintu ebiya byonsi lakini ebibe birobyo ya mubwatana yo nagosororire bibe ayabwatana nabali uroji barabwatana nebibe lakini uri ogokorokererira ing'ana bwatana nere asamang'ana akorete gintu ase ebintu ebiya mara moja gokonyora agachaketi ngari kwaringi kuigura mutumba bari tokoni akana akayakari bwatana monang barenga banyibwete uroche gakitigana araba bori ngonyo uroche umwana o nwari ukunagotera kurumoino maambi pastor ngwita akari njera gweta oigu umwana ukumbura gotera nga mabenzi onye gugutukura tukuri pastor lindura atenena utaka komanya uyokoera nururi umusabira omuntu uyu uigwira ling'ana obwatana monang ng'akiaye rindu utatantaini ayambanya tutantaini nani mabenzi tari gokora gintu tari gugukura ayabonu uri buyase ling'ana baringa bagotera ng'ana inchi na anchire kubwatana ndamona pastor asebire biga asebintu ebiya nasukumusira na kumusabira ase chinsemo chionsi tata nyasaye mbiyamo nase eng'encho ya twensi nigo gwatoreta ase eng'encho ya obokoreri ao nabona ebiro biaikire tukubwatana mona pastor tumubeka ase ebarasi abekirwe yanga yekerwoti ase eng'encho nere gwachorire ase abanchani bao bonsi sese ni aba bonsi ekere baratene nase eng'encho ya ogokora okuya okwo obairaneri maradufu na gwetani mono moboria omosombo oyo okorire emeremo eyere emiya koranche oborie family yaye omoseseni omwagate asagutacha nande liagororoka ende koranche nande omochi semino bung'aini nechinguru chugwikirania emiroberi yonsi bono gotokoende gitamukiro kende tigobuya bwabo toisane twasabira siritara Kristo moborio ito amen ntagete kubwati gento gekubwatiga
ekwaya ya women ngonye ndiribaronka maega women yene ya mang'ere bono ya kabeiri mang'ere ya gateriri kuru eyi women tari mang'ere ronka magega biki gintu bwana uri bwate gintu kya women iga na achakire gipindi kende na achakire gipindi kende bono nya kubwate baasha ayekana kubiki gintu ama igaro ngukwani uri pastor na ndiri utabwati kende ronga magega nakina atebera nga baronke busyu ni mwabatereri gocha busyu ekere mwaterire nandi mwenyoranga machere mani bwi kwaya aye wikonde terigin ngo murandia gekoro korire mirimo araria ake nyuri usitwate bamubwatane nere asuku boroke tara borokerere bono ka borokereiri bono naritokorere ebintu ebi muna mwarokereriwe emesa niri natebi gunari kubikirwe gintuga mutakondetere emesa imonterekere ga sumu kubwa bumuruoti ari igo yani mbwaterete nganga inu mwaterire ande ndoje chiangechi mwapimirete pasite kisiba bune Sikujua njia ya kweli, Mwokozi alinitafuta, ninaimba
Agimote bia bangwana aba. Ayotate ba mina na ndi tumaeti gotera buna ati gonge. Mobugi kanya kerundo igo. Mobugi mbia mona sugwanje. Bono tagite korete gipindi kindi ekeri basha ya uko na gonyebekang. Bunangu kureke ekanisa nere ngochakira. Yanda araruwe oda bunangu. Na araruwe oda bunangu kura chipo emunchiri ga na mauga. Aya na ronta gite kubwati bwango eode kubwatia Nyamiobo SDA Church. Nyamiobo nere gutangana mangere bwati liabo siboli Great Hope and an other visitor. Ige oda nere yo kurangeli Nyamiobo mulisio mutangani ababwatani ba mwabo bonsipi iga elimbiki gocha tukuligenteke bono ndetere chipo mbwango mombekere pastor mauga ngatara tara kwa utaratibu tuachakire bono. Happy Sabbath. Happy day. My name is Claire Mukua. My name is Gloria. Today we are appreciating our Pastor Jerusha for the good work in for the church. Our dear pastor, we are convinced with all our hearts that God of heaven and earth chose you among other women in his vineyard. Indeed, as a district, we give honor and glory to the Almighty, for it was his will to minister to us. In various branches of his work, there is a wide field where you could choose to go. But when you received our call to Mangere district, with no complaint, you came up a very strong woman, courageous, full of God's wisdom, and God-fearing woman. On the other hand, you did not bother about being a widow. You have stood firm, spoke the word of God boldly, introduced prayer bands, the Great Hope Sabbath School, pastor's perimeter wall, house-to-house visitation, giving solace to the vulnerable, praying to the sick, spending all night in church praying. Indeed, you are a wonderful pastor. Despite a mother and a pastor, God has used you. We have seen the hand of God upon your life. In every step you make in this life, you consult God. When you were left alone, people said you can't make it. But through this journey, we have seen the power of the Almighty. Our mom, no matter what you have gone through and what you are going through, you are still our hero. Yes, our hero. Indeed, our hero. You have challenged all of us, young girls, women, and even men. The Bible states, women are weak vessels. Through a weak vessel like you, God has worked in you. You have encouraged us. No matter what, young girls and women can be VIP, yani very important people in God's vineyard. For that reason, we pray that you remain faithful. For that reason, we pray that you remain faithful in God's vineyard. Stand firm, work tirelessly. We pray for well-being. Live a long life, dear pastor. For God is admiring and longing to be with you forever. Be blessed and enjoy serving the Lord. In Jesus' name, Amen. Wonderful. Egesungo kia basiri limotate ba mina. Kuna bana giri biyahiga. Mom, tunakuvulia kofia. Ma bulende gente kingebe tibiya moroje.
Ma kurasomi abana na rombuya. Mugweti bano giri gisungu bakanje ntaigwa. Very good. Abana abate biringe hero yeke nyoreke ningo gwetania. Ningo mokorenge hero is Pastor Cherusha. Abate babuya ngase mirimo obotuko chipreya pandi abagaka mbangina obakwanire visitation chonsi okorire gento okorire o mane bate bosino bolimo obuno bomane ige hiro ya itoto bwate litukuri arero na kyakorokwa nga kyakoroku gochirogora muri gukwana nga kyakorokwa ayo utali gukwana nga kyorengererete. Thank you very much. Bono ekere twekire iga bono tiga nganchira baba mbikiri pastor maoga baikaranse ndete abageni bande bono batoretere Mauricio Nyamiobo ngayari First Church Elder Nyamiobo SDA Church ako wapi Nyamiobo Mauricio uri mutangani ngayari uri kurumaya okoigu Mauricio otenenire abalisi ba mwabo okay ndagitari uri very good abalisi ba mwabo babeke lingisi kurwa moina amugwetai kurumoinoga Mauricio guchakiraria onya gukuru Mauricio Nyamiobo ngayore Mauricio masese ngayakurumata nguru Nyamiobo bono tenena kuruga ga Mauricio de kurumoina ari okoronga ari ngobugie sirimbi tumana gochaka ababwate ne Banyamiobo ronga balisi baino balisi magaga anonkorora mate kwa yaro ne begeti chianga nkorora bwangu injetali njenate amobeke mbaliri inuronka beke lingisiga chaka kurwali iga buna mwete speaker maga Mauricio gwatangana gocha sukabo siasi nini gange igana libakorora ngosiyo yabo noera esibo yabo noera mware konge gento iga ngaki gento iga ngaki bono mutete kondeterere ono basta gocha kubuguri enteke koboko moroje maji mada muche kore iro iga na cheche tura ka basta gento kia yaria abwate koboko iga na linte igo bas Nyamiobo mwensi pi kumuranche onya kuru member ya munyamstanga chua na bandi to tanga ukiona cha mwenzako igombo aterereti bas igombo ya abu abasaya mwagoroka bwango mukwani pastor uguchakire yetini ngonye tini yabwate gento kyabo kwa chumura ochicheki tuchake bono kumukwani gochia kwagenda ni uchia buyaigo kwa maiga kwa beke gente besen maiga ochimoy bono mayetega nona kwali bagukwa ni pastor bono nje nkumeti mondo Nyamiobo tari gukwa ni pastor igondi uracho monyori biamono sana biamono ma bakomote biringi sabuni eye eyangira beteche kebwato bororo igombu yari gusimbo bali baba gwakorire bia ayebona kwandetire bia biamono sana abantu baitu Banyamiobo inuna abantu abaya mang'era muna kwibikira niange ekora naro women minister na ayo rio kogenda kutara akora kindi na bokoranga nayo busuku mbuko bwate miaka iri bosio ekora neri goruta skimere moyango ya Nyasaye biamono sana mukwani chua moko genda biamono sana inamba yesimi nimbae asitegeke ya mukuru bono namba yesimi nimba asitegeke ya mukuru bono balitubwate M-Pesa we can equally use the M-Pesa number ya pastor 1-on-1 igetegeke ya mukuru bono ngo bande namba y'umurandia elinde monyebeke buya asichisimi cheino momobekere gento onya tubwati koboko omobekera aroro igona ria mang'ana yarabe buya biamono sana abantu baitu Banyamiobo may God bless you very much nandi muji mumupimire getere buni ekendoche yange yera bite kurugurika barira gujinse teribo be mono
nero moje mumuira aria sebundi eyi mumupimire gagocha gwako kwa eri makore gento kieki momoretere igo ritukuriria gocha gwako kwa eri eyi mbariri rabete kurugoro nero makore gento achiko na goterera gochigochibosio bia mono sana. Thank you very much. God bless you. Asanteni sana. Spectre bia mono. May God bless you. Thank you very much. Thank you. Asante. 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 Monana basesenie abantu baito ba nyamiobo bia mono sana. May God bless you abundantly. God bless you. Asante. Enambelio taranga. Enambelio linatuma ngakiakora katandikira. Angatange namba ya pastor bwangu. Bia mono sana. Bia mono sana. Ekanisa elie kurukumangere. Molisio li motangani anga kwarongira. Molisio li motangani mangere. Kora anchanga ya wachire gocha. Abantu baliokura baroranga wachire. Molisio motangani ekanisa yenga kia kuruku. Molisi pen. Bata ino molisi pen. Molisio motangani wekanisa ya kuruku pen. Pendi mbia mono tata eno muntu muya wate kwana gutangasa matangaso kururunga abantu balinkura mbwati magega yona liba ko igubwango baronga maga yao bakwani murandi ge tara twakore gente enamba litukubeka amangana aliyo yobwate mpesa enambelia oyo gutumika mpesa 0712 424836 07 igone kerengu na utangase namba ekerenta getekora abantu baito bamangere bagotenena abalisi babondo cyo nunga ikaransite nunga ajitaga chinja kanda lia busibo obe oigure bono ayego ichango manyete maka ayengo rangerie riete abantu manyeti barabumbu yabali na aba bateraga inuna ikako barora yange nero yabareterera chibono nachikorri yange na rambu yamatera nande kali tukulirinda agende ongonye muragende matanga aliane moja mate yona achikire kwa yego chagotera kerna kuli lakini nyuma antarakwa moja mondi ya singu tuka matera kinkole tegento motere kerengwiti nimbai gwiti okay oyote biringanto chitu chinjani kurugiyonseli nabona igura atebiri enamba yesimi 0712424836 ekirenga kinambe iyo nokobekya appreciation nandi kuraga ni pastor agusabire kwa muboreria ogusaba lakini ayande yaya monena abaseseni mangena na munganai yaya tindarora mangeri ichiri kanisi kwa olio kaliki muranguruguru nanda abigite yanga yikwa mutaka mabera lyache Ujo begita ye yanga ye kwaya ugutinira mbusa ugukwani pastor mbusa atagwaka kiranya akingo gwaka kiranya kuja igukwani pastor ngenje yiga matebinga pastor ko liri tukoli nene monena gusiseni ina appreciation yakora gendo none message kumurikira bwina mbi inakwa murikire matebinga omonena gusiseni asama yagwatokoreire ina gikurugwa appreciation. Just writing a simple SMS 0712424836 dike nganororo kusabande mangera bono babikigenda tata nyasaye bia mono asingenje kanisa eye pastor aberiga kura asama tukali kwa mwanchiraba na rero iga banachire kina yoko matenga bia mono asobokoreri sisi ni abantu abaitu bamangera bonsi no buya bwa bogenda ko bamona barabwa sama tukamange na kiri ba kumusira na kerokyo na ndo bamentere maradufu tuwasabira siritara Kristo mabori ito amen ono molisi chaka kelikia keliki etini obwatie kyawe go kiorerigo kwagenderera guchibusyo iko umate mangere nere nena neri mata chaji tali ari mata chaji na ndi membership pastor no abigita bona sipasta kurara na ndu bika membership nuwe kuliro na ndi no muri ya kurwe kanisa yonsake bas yamono namba yesimi nambari ya mpesa ama nambari ya kuandika uchumbe mfupi 071242
48336 namba yesimi aseke gusi ngosoma enogo isano na ibere eyemo ibere inye ibere inye isano na isato isano nemo enambe yo korarike engana enyengaroro nonya numurandi nabakoigubuya ngakwa moira neri ngambi yamono asobokoreri enamba yesimi 0712424836 nambe yo mulikere uchumbe mfupi na pia unaweza itumia kutuma M-Pesa kwa ajili ya manufaa ya mchungaji wetu. Asante. Biamono sana mangere ase merememia monana basesenie ekanise kobwatia kurumaga ya manganaya kanise kobwatia liabo siboli mulisio motangani kana kuyarigania na abakristo bao biamono buna mangere gukora iga mun mangere gukora iga bas kanise korukuria abo siboli ebwatie biamono sana. May God bless you greatly. Biamono sana. Biamono ayebika kiliubwate enefero bume. Usino oreta no nkoboko igogi yaikire monana basesenie inuna bantabaya. May God bless you abundantly and greatly. Na wetane mono asemwarusia omonene naende abamentere. Biamono sana. Okay. Monene na manyete no tura omonene na manyete twayirire ndate mubike bwangu madam bono bika tunako genda bwangu because of the weather changes togenda bono bwangu diabo siboli ababago salietini bakalirio monene agoteba ngatiri gutugocha bono nungu salimori abwase mogochia na guchikobaita gochi mutagwanja mororo betororo bera diabo siboli nchu bono bwangu diabo siboli ronga maga bwangu diabo siboli nchu bwangu diabo siboli abo bakogenda guchimoino noe guchikobaita guchiga ateri gutu bwangu diabo siboli omolisi tinakorora kai biamono sana. Diabo siboli beko mabagaga abagenda bwanguchia diabo siboli nchuga ga diabo siboli ronga sumo kubu inarongete diabo siboli chubwango diabo siboli kamu biamono sana diabo siboli bekera ini numoko ndi tara Great Hope na inu bekera ini maega Great Hope moronge maega bwangu kusabande asengenjo yechikanisecho tata nyasaye biamono asengencho yekanisa yali abo siboli kusira baro murandi obo twasabira oba mona barabo na obairanerie twasabira asiritara Kristo mobolia amen togenda bono bwangu very quickly etara toko gendi kara numukwani moko genda igo kogenda gweka iga yabo siboli nabwo abaikireta biamono sana liabo siboli togendere bono uchia Great Hope haba igabuna narongire ga nondongete na Great Hope gochi togende bono kogenda gwek togenderere liabo siboli togende bwangu elinde ndete Great Hope bwangu abantu bagosemerio konene nabuna kurira togende bono bwangu nabageni bali bandi na inu mutini neguchaga na inje nona ali ngasa abageni abo na inje nimbwati company akoronga magega Great Hope abantu abo bagosemeri ngaibaji no mopasta na rucha mopasto Ethiopia chino ara mumonda ngereri gocha tukumburire amaiga elinde na era tomarete special way elinde na yana ria kuigunka buna abandi bono togenda nabategente keteri kuratua gurakura turi inuti agwe chanda ngango toitere ngayego toita gochikamanyete ngoto nero monena ateba neranji bono tobo igo bono ekanisa eria neri yachakira pastor buno guikaga iyi ni ekanisa indi yachakire
igana atanga nirengo kwani agera babwate likurumaga be kumubaga bia mono sana great hope nere. This is now the great hope ogosemerio konene na bwa baba achire otebirenga goika kuri gente bia mono sana bia mono sana bia mono bono great hope togenderere. Thank you very much. Oh karatiga diabo sibori yare tirigenta batebirenga baba madam goko genda ogenda na gantu. Thank you very much. Bia mono sana nuna bantaba ya. May God bless you. Thank you. Great hope. Thank you. Great hope. Thank you. Bia mono sana. Great hope. Bia mono sana. Mangere chaji kwaya buna tukukura bageni bonsipi mogende tere keki elitukuri bali bagenda ntungura kumbura tule keki iga. Mangere chaji kwaya monde tere keki eligucha igo bali mwagenda guchinenge yali tigandi mata ajebuye. Arabu ekere tukuna che keki umusubati okurugumeli atoletera gotera kuri special abageni bali bandi yani te atasira ikimi mubasta ngayali molisio tuo mambi ya mono molisio tuo ma urulia bosiboli egento kia ona irwa ekengo apasta ekene gyo tuo molisi. Thank you. Ego. Thank you. Bono bali bandi mutagocha mobasto chira. Okay, basta. I will see you. Bono basta. Otagwanja basta ra kumbura maga makega tumana ko egento geitu. Bwana Yesu asifiwe. Aserieta nkoro kwa omoinchirisi spora Nyamweya korwa Ogembo PH district akarango siriki ase kanisa ya Ogembo PH Church nikiongozwa na Pastor Reverend Bishop Miruka. Hallelujah. Pastor Jerusa ni rafiki yangu sana kupitia kwa Yesu Kristo. Tulikutana kwa sababu alikuwa ndani ya Yesu nami nilikuwa ndani ya Yesu, tukapatana pale Ogembo, tukajuana, tukapendana, ndio maana niko hapa. Na vile ninamjua ni pastor ambaye ako humble and harmless. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mubarikiwe sana. Bona abageni bali bandi. Okay. Bali bandi twalikire list ya itunga atas. Bona atasi mutagocha moronga asinda egana lituragenderane. Ekwaye kuruku mangere rubiri ruguru nabatebinga bali moko genda kuchimuino ninu mugotwerwa. Olio gotobekera gotera tobekire. Olio gotobekera gotera tobekire gaki nanje ningura hande gurubu ekuruku atasi. Moro jire ningura hande gurubu ekuruku atasi. Bono gurubu ya atasi nere. Pastor manena go sisini. May God bless you greatly. Thank you. Wonderful. Igo mabu morochi gurubu ya atasi nerombu ya yali. Ekeki bwangu bono gene ekeki tukulia. Biamono sana, biamono. Tunaenda na vitu vyetu kama roho za Mungu, hata watoto wetu wote tunaenda nao Kanaani. Si ajabu Farao, Misri tunaondoka, leo tunaondoka, sote tunaenda Kanaani. Ekeki nere ibono bate biringi gentu keri pastor ngwe wure. Kumbe kaganiki yake kora ni ndagira.
kwa yeye kurukunga mangere na yeye kurura. Angere na yeye bwate gento kurugoro. May God bless you very much. Thank you for honoring and supporting your pastor. May God bless you. Hapo sasa tazama jeshi la Farao wajaribu kutufuata, siogope wenzangu, Mungu wetu ni wa ajabu. Hawa wa Misri wote hamtawaona tena, siogope wenzangu, Mungu wetu ni wa ajabu. Hawa wa Misri wote hamtawaona tena. Heri kuwa watumwa Misri kuliko kufa jangwani. Tazama jeshi la Farao wajaribu kutufuata, siogope wenzangu, Mungu wetu ni wa ajabu. Hawa wa Misri wote hamtawaona tena, siogope wenzangu, Mungu wetu ni wa ajabu. Hawa wa Misri wote hamtawaona tena. Tumechoka kuwa watumwa hapa Misri, sio kwetu. Leo tunaenda Kanaani tukapate kupumzika. Tumechoka kuwa watumwa. Oribuya kekireta gocha bono, aimaji gocha street iga. Leo tunaenda Kanaani tukapate kupumzika. Very good. Bono tigetura aigura nchiga. Pastor Jerusha. Pastor Jerusha. Biore. Mobugie gento karaka nyoroni. Mobugi kanyasi ni nyoroni. Mobugi kanyasi ni ekwarimia. Mobugie gento kwariמיeke. Mwarimirie. Ababu Jerusha tago tubwadire gente to butorere gente ke to kunorere gente kyo to beke mono. Kyabali. Embura ya mentire. Tande kanisa hii. Ono rende mbali meeting aitora ruira ma announcements. Deko irwa. Ndoko ira. Sasa unaona unanyesewa bwana. Bas. Bono bono.
ekegeni kene ya Jerusha kiare pastor ito nari gusaba ko moranche bono mwari kondo erinde bari bagutura asomo yegoye bwa keki nari baratura buya ngai baberete baruji. Okay. Rikondo ndirabu. Okay. Morisio tago jo bangera rigente ke na tigire gukwanira usemba kwanire kerako. Bangera guchiari bakwanire. Bono ngorra turi obwansu bwekegeni nabo. Bono pastor njengo saba ayoku no rigente kyo abarai abo bakurai buya igo rigente kike. Mogwanja ngorebo. Tata Nyasaye mbia mona se birebi nande watu anjere watoretere bisibi embura na bosibwa ito endagira nero yare tiru asengenjo yobuya no bwansu bwo bokoreri bo murandi ito pastor Jerusha ono gekobe kwa sama seito na gutumekwa yobuya bwa boto isane twasabira siritara Kristo mabori ito. Amen. Ono bono chakira abana banyasaye naende mwariganirwa sendagera buna momanyete omorande ito igare very generous nonyene kerako genda visitation igokonyora nga goikabo gorikende akoirera abarwaire na kikiagereri tukoriarera arorira sanga mona intu endagera arosiri asengenje yoga celebrate ritukeri gari ayari nene sengenje twasabire bono paso ito na bakonyara ko bagakoigore keki kera igoire nanyare ko bagakobutora erinde tosange endagereye iga atoroseiriri tukoria rero igo ntagete mbarigani asoko ikumure keki eyo kere mwaye kumoire ntonyare ko batokoyebutora naende tosangamo egere togandire gusanga botambe. Keki inko igorwere tonyare ko batogusanga endagera generosity and sharing is a Christian value. Keki mabumbu yere buna moroche bono ngo butora bari. Okay, asanti. Pastor anakata keki ili tupate tumia chakula ambaye ametupikia siku ya leo, kwa sababu hata yeye amekuwa na furaha venye mmekuja na kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Asanti sana. Mungu aweze kukubariki mchungaji wetu na uishi siku nyingi, na Yesu atakaporudi usikose katika ufalme wa mbinguni. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema ziuishe roho zetu kwa Roho
watakatifu. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza wazee watakatifu. Kundi hilo la pekee sana, kundi lililotengwa mahususi kwa kazi yake Bwana. Ndagera nagendrete korie guga iga. People are sharing from the family. Then korugabu tumanya kugenderera gujisiko with our friends, our neighbors. Ekiagera pastor akoragirikira umuntu. Kwa hivyo hii chakula ya mchungaji itatosha kila mtu. Msijali. Itatosha. Karibu kule chakula. Kila mtu atapata hii chakula. Chakula ya mchungaji ni nyingi. Lipo kundi moja kanisani, kundi hilo la pekee sana, kundi lililotengwa mahususi kwa kazi yake Bwana. Lipo kundi moja kanisani, kundi hilo la pekee sana, kundi lililotengwa mahususi kwa kazi yake Bwana. Kundi hilo ni la wachungaji wanaochunga kanisa la Mungu, wamepewa dhamana kubwa kwa kazi yake Bwana. Leo tunatambua kazi ngumu mlionayo, kutufundisha, kutuombea, kututia moyo, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni. Kuna wakati mnaumia mnapoona kazi ni ngumu, lakini msikate tamaa. Yesu yuko ndani, aliyeianzisha safari ataimaliza. Abalisia nchumwe weke kinu nabaya. Tumubwate video abalisia ncho asekeki mubwatue video. Lakini shetani huleta majaribu, kazi isisonge mbele. Tujipe moyo kwa maombi, tutashinda. Leo tunatambua kazi ngumu mlionayo, kutufundisha, kutuombea, kututia moyo, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni.
Yesu yuko ndani, aliyeianzisha safari ataimaliza. Washiriki ili tusonge mbele na safari ya mbinguni. Wachungaji aliyeianzisha safari ataimaliza. Washiriki ili tusonge mbele na safari ya mbinguni. Wachungaji aliyeianzisha safari ataimaliza. Watu wote ili tusonge mbele na safari ya mbinguni. Wachungaji aliyeianzisha safari ataimaliza. Ono tuanchire tusabira. And we want to thank you very much for the great support and honoring your pastor. Monena basiseni mwensi ono nganchire during this divine hour and the appreciation ceremony nsabira elindenge murandia likondeli amanako ba enchirende tokogenda nganchire bono tusabe bono. Data Nyasaye umwana no moikoma chenu biyamona asengencho yobonene bwao biyamona asengencho yabasomba bao kwa bekrense maso bokoreri. And today nigo tuacha asengencho yogo chakaba kirori asengencho yo mokoreri yo Pastor Cherusha ambaye amekuwa wa msaada kabisa asekenyore keigagia itoge district ya Mangere okorire mireme Yeremia n'abakristo babwatanira monere nuko moira na lingambi yamona asoba koreri obo umonene korancho baseseni nambi yamona asengenjo yeringana twigure kurwa asobo sibwao umonene koranche utulibekere buyasi chingoro cheitoime elindeli ya matunda angi yokwira na kwao etokengantu arendete tubwatana mona eto endenga gutimuka bona kere tuikeira ekere tokwewa maeresa ndikiye kubwatia kurwa sumurandi oito tigo buya bwabo tutangane twasabira siritara Kristo mabori oito. Amen. Pastor, thank you. Biamono nainde abana banyasaya tigamba kwani mbiamole embule yarenge bobe ebine bisibi yarenge gosabana gake ike ngwanso kebwate embura igenkeiga ebine bisibi yanyasaya gwa kambi biamono omane n'abaseseni asaya mwakorire omane n'abamentere nanda abayereneri abaganeri amaya more merukende twamenyire buya nainu Nyasaye tigagenda ko basenti tinagenda tingaiga chinga kicho kwa eri matenga pasa na twakero chire yaya no toramo nainu bakakero maratebiwe ekero report yegocha bano nje no stili toramo nainu asobo koreri tigamana n'abaseni inuka studio. Mungu awabariki Pastor Kimaiga and your family. Abasandi bonsi Elder Gideon all the way kuru Nairobi baka mwensi pi abalisi n'abashiriki mwensi kanisa chionsi amane n'abaseni my sisters Bora my pastor and a friend. God bless you asinge njogo cha mwensi pi mwensi we amane n'abanyole nande ngo ikanga kende muri sima chango nchuru ri tangaso kuru atima itingi gyale kubale. bwateranire gwikira enyangi ya erira senjerengi ya abarayi baito abarisi baito Nyasaye senike gimasoko bwaterana ntu abatokomera na chintunda chinyinga sokoroberia tata bobuya agende go tobwaterani botamba asemereme iga yobokoreri nabona go sabanga Pastor Kimaiga, thank you so much asemereme miya gwakorire oyo minto Gideon mbuya mono Pastor Spora, thank you so much mbuya mono abarayi bakrenge ncho ne district engima sengenje mereme miya yakorekire nase ngenche iyo nabo twale kwikira tokorera ige kyagara pastor nasaba ko nare goteba nga abageni baito bari bachaiga nabo
bakora ugukirogoraria no Morisia Jackson, Morisi Ben n'abalisi bande ende babayiraria nainuka n'abande wetana nasinga njemere memiye yakorirwe gukura kurwa gusaba goko bagakika muranchi tako genda igo gutiga ibirogo isiko naye bugori bibere bitatu bibeke gucyariga erinde bebuya oyo Mito Jackson amangana ayo nigo anga amaguta agotyoka buya are yeri korinende rora buna ere buyana okokya okonene ekero abuto abamo Baba wetu muumba wa mbingu na nchi, kwa yale yote ambao umetutendea tangu kupangwa kwa harusi ya pastor wetu katika siku ya leo. Umekuwa kiongozi wetu katika viongozi wote tuliokuwa tunakutana na kupanga haya. Asante kwa makanisa yetu ambao uliingia kati na ukawaongeleza kabisa na tumeona mkono wako wa siku ya leo. Tunaomba utusamee dhambi zetu na mahali ambapo tumeenda kwa makosa, tuomba Baba wetu ukatusamee. Hebu na vyote vikatendeke sawasawa na mapenzi yako. Ujalie pastor wetu mema na pastor wote ambao walikuwa pamoja nasi tunaweka mikononi mwako. Kazi yako ambao umeipanda ndani ya mioyo yao ukaikuze ili kukua kabisa, kuita wengi kuja kwako Baba wetu. Asante kwa vyote tunapoenda sasa, enda pamoja nasi, na asante kwa siku ya Sabato ambao ulitenga kando ili tukakuabudu na tumekuabudu kabisa. Na tunaomba usidi kuwa karibu nasi kutuongoza katika kila hatua na kila idara ambao ilisimama na kazi hii na ikafanya kazi yako. Hebu Baba wetu ukarudishe mkono wako kwao ili wakabarikiwe. Tumejiacha kwako, tenda jinsi upendavyo katika maisha yetu na kutuandalia katika uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu na awabariki. Buna ere buyana okogokya okonene ekero abuto abamo bambenyete amo baigwanaine amangana ayo nigo anga amaguta agotyoka buya are yeri goririnene amangana ayo nigo anga amaguta agotyoka buya are yeri goririnene rora buna ere buyana okogokya okonene ekero abuto abamo bambenyete amo baigwanaine amangana ayo nigo anga amaguta agotyoka buya are yeri goririnene amangana ayo nigo anga amaguta agotyoka buya are yeri goririnene obwachani nekiwa ekenene koreta omorenge itwe twanchane nakitwanchane twanchane bari wache itwe twanchane nakitwanchane kabancheno nyati bari wacheka obwachani nekiwa ekenene koreta omorenge itwe twanchane nakitwanchane twanchane bari wache itwe twanchane nakitwanchane kabancheno nyati bari wacheka. Tiga itwe twaberane mara sabini okwana kwogo chikatwa ewe korene ira
yetu twagacherwa no monene na wango na chiche twabekani twabegeni engerene yetu twagacherwa no monene na wango na chiche twabekani twabegeni tiga itwe twaberane mara sabini okwana kwagochika twaerwe korene irakoroso monene engerene yetu twagacherwa no monene na wango na chiche twabekani twabegeni engerene yetu twagacherwa no monene na wango na chiche twabekani twabegeni obonjani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane twanchano bari wachuka itwe twanchane nakitwanchane twanchano nyati bari wachuka obonjani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane twanchano bari wachuka itwe twanchane nakitwanchane twanchano nyati bari wachuka. Obonjani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane twanchano bari wachuka itwe twanchane nakitwanchane twanchano nyati bari wachuka obonjani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane twanchano bari wachuka itwe twanchane nakitwanchane twanchano nyati bari wachuka obonjani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane twanchano bari wachuka itwe twanchane nakitwanchane twanchano nyati bari wachuka obonjani nekewa ekenene gekoreta omoreme itwe twanchane nakitwanchane twanchano bari wachuka itwe twanchane nakitwanchane twanchano nyati bari wachuka